Aquí tienes tu espada invencible. Mercurio. Mercurio. Ayúdenme a trasladarlo a la habitación. Todos los grandes de Istahar nos acompañarán. ¿Estás dispuesto?
dioses te protejan y guíen tu espada. ¿Has sido tú? No sé de qué me hablas, Subura. No estoy todavía tan vieja como para que me engañen mis sentidos. Mis ojos se cerraron de una forma extraña y los sueños me condujeron por parajes desacostumbrados. ¿Qué pusiste en el zumo, Kabila? ¿Para qué? La Dom Ticoré me pidió un filtro que hiciese dulce sus sueños. Yo debo servir a mi dueña. ¿De qué me acusas? ¿Acaso le hizo daño? Bien me decía yo que no podía esperarse cosa buena de ti. Bien que mi pensamiento no me advertía en vano. ¿Qué pretendías, Kabila? No me mientas. Misia, yo juro por los dioses mansos, juro por los dioses de la guerra. Mi Donti solo deseaba dormir con la paz sobre sus párpados. Me explicó que sufría espantosas visiones. Yo solo quería su bien. Mientes, esclava. Haré que te azoten hasta que declares tus propósitos. Don Ticoré, mi Segura quiere hacerme castigar por cumplir un pedido tuyo. Dile que no miento, te lo ruego. Ya lo has oído, hija mía. Esta esclava puso un filtro adormecedor en tu zumo. Y para no explicar lo ocurrido, insiste en decir que fue un pedido tuyo. No solo intenta algo que desconocemos, sino que además hace uso de tu nombre para escudarse. ¡Infame! Kabila no miente, madrecita. Ella sirvió a mi deseo como corresponde a una esclava de confianza. Fui yo quien pidió el filtro adormecedor. Yo lo metí al zumo. Entonces, tú... Fui yo. Castígame, madrecita, me lo merezco. Pero no seas injusta con Kabila. Vete. ¡Fuera! ¡Fuera de aquí! ¿Qué hiciste durante la noche, criatura? ¿Qué hiciste aprovechando mi sueño? Dime, ¿qué has hecho a mis espaldas? Responde sobre el reposo de tu madre, la Domta.
Ya dio con el drogo. O el drogo con ella. De cualquier manera, no es mucha la vida que resta ese falso Domi. No podrá con el drogo. No podrá. Es demasiado menuda. Sus manos son frágiles. Los guerreros de carne dura y poderosa fueron aplastados por sus garras, desgarrados por sus dientes afilados. Te la hemos traído de alimento, Pau. Para nuestra vergüenza. Nosotros, los hijos de Hein, sirviéndole a una doncella, Cestor. Si nuestro padre nos viera, es un deshonor que mano de mujer toque el metal de la espada. En verdad, me da pena esa muchacha. ¡Orhadri! ¿Qué está ocurriendo en Istahar? Corren tiempos turbadores, Pablo. Caen sobre Chiralá de estrellas que guardan dioses. Una doncella descubre su rostro y viste ropas de varón sin deshonor. La mano de los dioses se abre sobre Istahar. Para bien o para mal. Mercurio. Extraje las zonas dañadas del bloque central. Lo sé, Nef. Estoy bien. Aunque hay algo extraño. También yo debo haber dormido. Yo soñé.
Vengo ante ti por deseo de los jefes. Ellos estiman que hemos esperado el tiempo suficiente desde que dejaron de oírse los rugidos de la bestia. Te piden que nos retiremos. Se ha cumplido la voluntad de los dioses. ¡El Domi!